Nyob rau qhov ntawm no yog ib lub tsev Hmoob, ib lub tsev Hmoob lub no mas ntshe ua kwv yees li lawm ntawm 50 xyoo los lawm na. Lub tsev no nim no tsis muaj neeg nyob lawm, tsis paub tias cov neeg no dua twg tag lawm, tab sis lub tsev no qub heev lawm. Tseem muaj tej rooj noj mov xws li uas nej pom nyob ntawm no na, thiab tsis tag ntawd tseem muaj thaj neeb. Qhov no mas yog thaj neeb os, tseem muaj thaj neeb. Tej no tseem muaj lawv cov txaj nyob tim no thiab muaj tej rooj xws li nej pom ntawm no. Lub qhov cub tseem nyob ntawm no thiab os. Ib lub txaj nyob rau tim no, lub tim no yog ib lub txaj na, mas qub heev lawm. Saum no muaj nthab, muaj nthab huv si na, tab sis mas zoo li ntev ntev lawm xyov qub qub lawm xwb. Tseem muaj lub qhov cos, lub qhov cos nyob ntawm no, lub qhov cos tseem tuav tau na. Lub qhov cos tseem tuav tau. Lub tsev qub qub lawm. Lub tsev no puag thaum ub lawv vov kuj yem na, tsis yog vov nqeeb, vov kuj yem lawm puag thaum uas lub ntiaj teb no tseem muaj kuj yem es lawv vov tsev kuj yem xwb, tsis yog vov tsev nqeeb na. Nqeeb mas niaj hnub no mas nqeeb tseem muaj tab sis kuj yem mas tsis muaj lauj. Lub tsev no ntev tiag tiag.